আছি, আর এনসিসিতে অ্যানরোল করা আছে। তো কালকে করা হইব, কিন্তু স্যার, আমরা সোনোগ্রাফি, ওইটা sir, chest X-ray দেওয়া আছে। দেওয়া আছে। সিটি দেওয়ার এখানে হইতো না। সিটি দেওয়ার হতো না। Tini Takarjala o kaisa Lampra hati o je chini kaisa jogdan sobha, o jogdan sobha paiwi miya chini je decoration, mane o tinini program no naharwi no decoration hai ko flag festoon je thepanani chini karjokorta, chini booth president rok borok kam tam khlai jokhon nogo thangkha. Nogo thangwi nai hothat khai o elakani jara MLA ni modot pusto palijak, MLA bai palijagwi tongo. Bini palijak gundarok thangwi nai helmet bukhuk khawi nai jebabe borok thangnai silai, silaini je borok je kok samani, pistol tako, pistol ni buntha bai riwi nai norok nukha ta singphuru borokno bo obostha o tong. Kopal theke romwi, bohok theke romwi, bohok ni kari khaklap theke romwi kwbangma jaga chini duijon je karjokorta rokno, chini local netritwo rokno jebabe injured khaikha, aborokno chini rajyo sabhapati phai tabuk sabha paino chwng jotono phai nai phaikha. Ottonto dukkhojonok, chwng Tiprasa bai Tiprasa thansani kok sao, abar Tiprasano Tiprasano hamla khairwi tongo. Hwnkhe abo bahai thansa, o jagani proshno phainai ta. Thansa ki obono bulairwi tokloi de thansa, na borokno hamjakmung riwi de thansa tubunai? Obono ekta proshno, mane ekta uansuknani bisoi. To, omaikhe jara hamla hujukti khainai, borok buji tongo, kun BJP kono kisu step nagala ba kono kisu action nagala, abo borok bul, wrong concept borokni. Chwng tabuk FIR khainai, FIR khainai, borok je bo, je borokno bumung chwngno saka, sababik borok hoito ba tasingo norokno media no ba saka saimaya, kintu borok je borok borok khoroksa khoroknwi identify khai mankha, borok chini party ni yago joma rikha already, chwng tabuk borok bumung FIR khainai, ebong khanani bisingwi within 24 hours ni bisingo jate borokno arrest tongnani bagwi chwng abono thek police super mane SP theke romwi ekdom chini DIG obdi chwng kono twlangnai, jate immediately borokno 24 ghonta bisingo arrest khainai, aini awatai tuna wngthu. Karon obo hai usringkhol bororokno kono bhabe abo chwng accept khlai glak. Society o abo hai somajo jate somaj gothon wngna thangkha khai jotoni chubachu bai se somaj gothon wngo. Omai khai bulai toklai silai patham riwi no jodi kebono sikri sokro khai kha hwnkhe abo baino je 2026 o ADC election jitinani uansugwi tongo, abo totally wrong. Borokno hoito boi biti phunugwi nai romwi tonwi manano, kintu bwkha bisingni hamjakmano to borokno romwi narwgwi manglak bwle. To obossoi abo Bharatiya Janata Party, BJP, oboni joggo jobab rinai naisingwi tongthu borok. Bunai bujaknai ni mung khe tamo? Bujaknai ni mung masa Binod Debbarma, masa Ranjit Debbarma. Khoroksa Binod Debbarma tei Binoy Debbarma. Khoroknwi. Khoroknwi bujak kha, norok to nuk khna, bo ekdom injured, serious condition. Hoito borokno oroni simi GB refer khaina nangwi mano, tabuk doctor bai bo chwng kok salaikha. Borok tabuk bo mane serious ni bisingni hoite borok thangya ubo, mane kaham khai doctor bo report rimaya kho, jehetu medical test ni bepar tongo, test ni phole abo saimanai ta.